chamo de Uai Popular aí, que é o... Que chamo? É. Na vida de lixa, ele ficou e abriu. Que olhadinho. Olha que gambu. É, ele diz, mano, faz. Não é nada. Tunalipea wanatoa tena hivyo. Wapo wengine wa namna hiyo hiyo kama mimi. Tunachezea hapa. Ulikuwa ukumbi. Paka sasa mkuu.